Chronicles pakhatna bung 5. Reubena thlahai. Israel nau lutir Reuben naupasalhai chu ama chu nau lutir a na, nisienlakhawm a pa khum chu a sukpawr che leiin a nau lutir nina chu Israel naupa Joseph naupasalhai kuoma chun pek a ni ta a. Chuleiin a thlatu thubul chu inthla dan pangngai anga ngai a ni ta naw a. Juda chu a unauhai nek chun a chunghnung lem a, chuongchun amaa chun lal nau nina chu pek a na, amiruokchu ro hluotu nina chu Joseph ta a nih. Israel nau lutir Reuben naupasalhai chu Hanok le Palu le Hezron le Karmi an nih. Joel naupasalhai chu Semaia, ama naupa chu Goga, ama naupa chu Simei, ama naupa chu Mika, ama naupa chu Reaia, ama naupa chu Baal, ama naupa chu Beera, Assuria lal Tiglath-Pilneserin sala a ṭhuoi hmang chu a nih. Ama chu Reuben thlahai lal a nih. Chun an pahnama a unauhai, an thlahai, an inthla thu lak a ni lai chun lal chu Jeiel hai, Zekaria hai, Azaz naupa Bela hai, Sema hai, Joel naupa Aroera hai inthoka ral Meon le Nebo chen chen raka umhai chu an nih. Chun Gilead rama chun an ran ruolhai chu an pung hle ta leiin, vadungpui Euphrates-a inthoka saktieng thlaler lutna chen khan an hluo ta a. Saula dam laiin Hag mihai leh an indo a, anni chu an hne a, chuongchun Gilead sak ram po poa an puon inhai chu an zar ta a. Gad-a thlahai. Chun Gad-a thlahai chu anni epin Basan rama Salek chen khan an um ve thung a. Joel lal a pahnina Sapham le Janai le Saphat an nih Basana chun. Chun an thlatuhaia an unauhai, Mikael hai, Mesulam hai, Seba hai, Jorai hai, Zakan hai, Zia hai, Eber hai pasari hi an nih. Hienghai hi Huri naupa Abihail naupasalhai chu an nih. Ama chu Jaroa naupa, ama chu Gilead naupa, ama chu Mikael naupa, ama chu Jesisai naupa, ama chu Jado naupa, ama chu Buza naupa, ama chu Abidiel naupa hi a na, ama chu Guni naupa, an pahnama hotu chu. Anni chu an ramri chenin Basan rama Gilead-a chun a khawperhai le a khawpuiahai chun an um a. Hienghai po po hi Juda lal Jotham inlal lai le Israel lal Jeroboam inlal laia inthla thu suinaa ziek an nih. Hnam hni le a zatvehai chanchin. Reuben thlahai le Gad mihai le Manasse hnam zatve, mi huoisen phaw le thal chawi thei, thal ngula kap theia indonaa fe thei ṭhiu le indo thiem mi chu 44,760 an nih. Anni chun Nodab hai, Naphis hai, Jetur hai le Hag mihai leh an indo a. Anni chunga chun ṭhangpuiin an um a, Hag mihai chu an kuta pekin an um ta a. Anni le um po pohai leh chun indonaa chun Pathien chu an ko a, ama chun anni chu a dawn a, anni chun ama chu ringna an innghat si a. An ran ruolhai chu an lak a, sanghawngsei 50,000, beram 250,000, sabengtung 2000, mihriem 100,000, mi tam tak chu thatin an um a. Indona chu Pathien ta a ni si a, chun anni chu an aia chun sala ṭhuoi an ni hma po chun an um ta a. Chun Manasse hnam zatve thlahai chu rama chun an um a. Anni chu Basana inthokin Hermon tlang le Senir le Baal Hermon chenin an insuklien a. Chun hienghai hi an pahnam luhai chu an nih: Epher hai, Isai hai, Eliel hai, Aziel hai, Jeremia hai, Hodavia hai, Jadiel hai, anni hi mi hrat khawkheng, mi hminginthang an pahnama luhai chu an nih. Chun an thlatuhai Pathien chunga chun an bawsiet ta a, an hmaa Pathienin a sukbohmanghai, chu rama mihai pathienhai chu beiin an zawm a. Chuongchun Israel Pathien chun Assuria lal Pula lungril le Assuria lal Tilgat-pilneser lungril chu a chawk tho a. Reuben mihai, Gad mihai, Manasse hnam zatve le chun a man a, Halar le Habor le Hara, Gozan vadung chenin a hung ṭhuoi a, vawisun ni chen hin a um ta a.